Cong-Mengh Waac 255 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Ninh gorngv Aa^gux gorngv nyei waac, 30 zaang da'yietv yiemc. Naaiv se Yaa^kin nyei dorn, Aa^gux, douc nyei waac. Naaiv laanh mienh gorngv mbuox I^ti^en, se mbuox I^ti^en caux U^kan. Da'nyeic yiemc. Beiv zuangx mienh, yie ganh, yie gauh hngongx, zungv maiv funx benx baamh mienh. Yie yaac maiv bieqc hnyouv hnangv baamh mienh bieqc hnyouv. Faam yiemc. Yie maiv hoqc jiex cong-mengh nyei jauv, yie yaac maiv maaih wuonh zaang hiuv duqv cing-nzengc wuov dauh. Da'feix yiemc. Haaix dauh faaux lungh aengx njiec daaih? Haaix dauh zorqv nziaaux gapv zunv yiem ninh nyei buoz zaangh orv? Haaix dauh longc lui beu wuom? Haaix dauh liepc ndau-beih jomc nyei dorngx? Wuov dauh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh nyei dorn nyei mbuox heuc haaix nyungc? Meih zungv hiuv nyei saah? Tin-Hungh nyei joux-joux waac bun cing zien nyei. Ninh zoux torngv-baaih beu ndaauh kaux ninh nyei mienh. Maiv dungx jaa tipv haaix nyungc bieqc ninh nyei waac. Nziex ninh oix gorngv hemx meih, yaac buatc meih benx gorngv-baeqc nyei mienh. Mbuo mv haih tipv, mv duqv bieqc, yaac mv haih zorqv cuotv. Ih zanc ninh deix waac naaiv, ninh nyei waac ninh jaa ziangx mbuo, mbuo yaac mv haih tipv bieqc, yaac mv haih zorqv cuotv. Naaiv Tin-Hungh nyei waac oc. Da'cietv yiemc. Tin-Hungh aah! Yie oix tov i nyungc meih. Yie maiv gaengh daic naaiv deix i nyungc. Tov maiv dungx ngaengc maiv bun yie. Da'betv yiemc. Tov bun gorngv-baeqc caux jaav nyei waac leih nqoi yie. Tov maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Tov bun yie gaux nyanc gaux hopv hnangv. Da'juov yiemc. Nziex yie duqv nyanc beuv yaac maiv nyiemc Ziouv ziouc gorngv, mbienv nzuonx bung oc. Ziouv se haaix dauh? Fai nziex yie jomc daaih ziouc nimc ga'naaiv bun yie nyei Tin-Hungh nyei mengh maaih uix? Maiv dungx daanh bou bun ninh nyei ziouv muangx, nziex ninh zioux meih, funx meih dorngc zuiz aqv. Maaih deix mienh zioux ninh mbuo nyei die, yaac maiv buang waac bun maa. Maaih deix mienh ziux ganh nyei m'zing mangc funx ganh cing-nzengc, mv baac ganh laih hlopv yaac maiv nzaaux nzengc. Maaih deix mienh zoux maux m'zing hlang, ninh mbuo m'zing jaax za'gengh hlang haic. Maaih deix mienh maaih nyaah hnangv nzuqc ndaauv, Maaih nyaah hnangv nzuqc ziouc nzopv, ziouc naqv nzengc ndau-beih nyei mienh jomc mienh, se yiem zuangx mienh mbu'ndongx nyei dangh donx mienh. 15 yiemc. Wuom-bamc maaih i dauh sieqv, ninh mbuo zanc-zanc heuc jienv gorngv, Bun aqv, bun aqv! Yietc liuz maiv haih gaux maaih buo nyungc. Yietc liuz maiv gorngv, Gaux aqv, maaih biei nyungc. 16 yiemc. Se yiemh gen caux maiv haih maaih saeng-yungz nyei m'sieqv dorn, caux ndau-beih nqaai maiv duqv wuom gaux, caux douz yietc liuz maiv gorngv, Gaux aqv. 17 yiemc. Mienh huotv ninh nyei die mangc piex maiv muangx ninh nyei maa nyei waac, ziouc zuqc horngz nyei norqc nyorqv ninh nyei m'zing cuotv. Yaac zuqc domh jaangv ngongh nyanc ninh nyei sei. O, naaiv mbuo mv muangx diex waac nyei waac nor gamh nziex nyei oc. 18 yiemc. Yie mbuoqc horngh haic ndaangc nyei maaih buo nyungc. Yie mbuoqc horngh jiex ndaangc nyei maaih buo nyungc. Yie maiv bieqc hnyouv nyei maaih biei nyungc. 19 yiemc. Se domh jaangv hnangv haaix nor ndaix wuov lungh, norqc hnangv, naang hnangv haaix nor luih la'bieiv gu'nguaaic, nzangv hnangv haaix nor yangh domh koiv gu'nyuoz, dorn hnangv haaix nor caux sieqv jiu tong. 20 yiemc. Hienx nqox nyei m'sieqv dorn hnangv haaix nor, ninh nyanc liuz sortv nzuih ziouc gorngv, Yie maiv zoux dorngc haaix nyungc. 21. Bun ndau dongz maaih buo nyungc, ndau-beih ndaam maiv duqv nyei maaih biei nyungc. 22. Maaih nouh gauv duqv zoux hungh, maaih mienh hngongx mienh duqv nyanc beuv. 23. Maaih maiv maaih mienh hnamv nyei sic duqv nqox longc sieqv oc. Nyei sieqv duqv nqox longc. Yaac maaih nouh beiz duqv zoux ziouv div ninh nyei biauv zong mienh maa, maac. Biauv zong, biauv nyei, div ninh nyei biauv ziouv maac. 24. Ndau-beih maaih biei nyungc ga'naaiv faix nyei, mv baac za'gengh cong-mengh haic. 25. Nziouv qaqv faix, norm naaiv nziouv qaqv faix, mv baac nqaai gorng ninh mbuo liuc leiz nyanc hopv. 26. luoqc yiem la'bieiv nyei domh nauz yaac maiv henv, mv baac ninh mbuo yiem la'bieiv qangx zoux zunh. 27. Jopv nyei maiv maaih hungh, mv baac ninh mbuo haih mbaih jienv ziangh guanh nyei mingh. 28. Nangh da'dingx mienh longc buoz zorqv duqv nyei, mv baac ninh haih yiem hungh dinc. 29. Laamz zaux zueiz maaih buo nyungc yangh jauv, zorqv laangc maaih biei nyungc. 30. Maaih sienh biei, bieiv zuangx hieh zoih, ninh henv jiex, maiv weic haaix nyungc huing nqa'haav nzuonx, huin nqa'haav nzuonx. 21. Jai-gorngx yangh jauv zorqv laangc yaac maaih yungh gouv, aengx maaih hungh diex maaih ninh nyei baeng weih gormx. 32. Se gorngv meih zoux sic hngongx, ceng ganh zoux hlo da'faanh, zoux hlo fai daav orqv nyei za'eix, oix zuqc longc buoz buang jienv nzuih. 33. Weic zuqc mienh gouv ngongh nyorx ziouc duqv nyorx hmei mborqv mba'zorng ziouc cuotv nziaamv. Cuoqv mienh qiex jiez ziouc maaih nzaeng jaax nyei sic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.